Rasua kiariari. Mahongtho miararuma maru sasua nguriturua takesere rikitamusula sasaruana ukikirimi ane. Pakisuarai sasua nguriturua iricu arainana ngaraisa puria sisirangena tumua iricu arainana apuasa ra Kanaana pakisuarai tamu'u iricu. Tumua sasua murituruana kumakita tamu'u iricu. Ku rasua murumitacua tamu'u iricuna. Kiramramua tamu'u iricuna ra Kanaana, kani'inaya apuru. Kukia aumece Kanaana 100 cucu'u. Ratuare arua miae awawu uru ra camai. Ruavici mana tamu'u iricuna sasua muriturua marikua 50 pakita ra Kanaana ngungukaisa. Matumurua wongkaisa iricuna, uka'a manaisana cucu'u. Akui sa musala sasua muriturua na, umarhikua tamu'u irhicu, umili apurhu. Pakisuarhai irhicu tamu'u. Auni nia maci mususepea apurhu na. Tumuruturua irhicu tamu'u rha Kanaana. Kani iya pakituru, rhituruisa irhicu tamu'u. Mawatangekai ku ususepea apurhu na. Minisucua murituruana tumaleleve cucusaliaisa awavu uru pasiacamai. Kirhamurhamu cucusaliaisa, matumurhu sitakuamiaisa, ulima tarhuruna. Rha kirhamurhamu, rhikisua rharhama, takesere sasaruana, rhikitamusulana.